Bidadari, seneng banget dapat madu min herbal dari Java Hills Honey yang masya Allah madu itu Rasulullah SAW selalu konsumsi. Dan kalau kita beneran cinta Nabi, cinta Rasul, harusnya ikutan Nabi untuk selalu konsumsi madu. Dan ini keberkahannya luar biasa. Dalam Al-Quran juga disebutkan, sampai-sampai ada surat khusus tentang lebah yang tuh berkaitan sama madu juga. Jadi teman-teman semuanya, madu khasiatnya banyak banget. Apalagi ini ada minnya, bisa buat imunitas dan lain-lain. Teman-teman bisa konsumsi dari Java Hills Honey, madu min herbal.